puji kumaha Jehovah marhite sodan dohot kuliah oh pakeo kudohot arba mapahesanga di Tuhan akan dimuliakan naik pakeo baik pujian nauli oh pakeo kumaha sarune rap dohot oh marodohan orak orak dohot parhinaloan ente holoku Tuhan kali Haleluya, sepuji Tuhan, pasang apa warnai, Tuhan akan dimuliakan. Nah, pakai baik pujian nauli, oh pakai kumasarune, ramdohot maradohan orang dohot parhinaloan, ente hono Tuhan tadi orang. Turu-turu di sipanganon tuado panirajai iba di siana nauk takas ni naik rapak kita banguduru hondak kiningan anak kota anak nami nagabi kay lamuna borubuna nagabi paruman nami majalo pamasubasu persaripeon siap bagas coron yang matare pata marhita na posona disilas di rohan nami raja nami disoku buat kami turu-turu di sipanganon na tabu tuado panirajai molo tuk songono peraja nami turu-turu di sipanganon nau pasat tami las barohamuna asa dohono batok soni dong isi tua-tua titin na tinop pamain na golang pampakarahuna songotik sosadia si pakanan na hupatu pahami raja nabi godang ma pinasuna nung atong masisangap di bekamu hami dia fanatikyon hami petong nang pasahaton dekke si tio-tio dekke si mururu dekke sahat di sana dong dekke si tio-tio tio matutu pasarian pasamotan dihita namar hula baru di sana dong dekke si mururu torok ma akafinok parta di sana dong dekke sahat sahat manauli sahat manadengkan tupahon ni amat tadebata tung songono pe amang baru lasmar humajalo songono konna tua-tua titinani topa ulang-ulang pangarhuna ati sosadia pe segudang mapinasuna matul betul raja Cihoping lu baturuan raja nabi raja bolon di sokku calo kamino dekke si murururu dekke sahat dekke tiosian orongi para raja nabi rajai raja malau silau raja mono tung di joloni hasukuto pe raja nabi nau ramajano bahitarisi silo putih mahami jai sonari pe raja nabi ala nang persipangano bahita sia di sebaita persipangano alhamdulillah mangkur batu pahon sia kamu mah betang yang mangan Tuhan debata amanami nama bangsa di Bandung Bagijang gok puji-pujian hamulateon sobarohan ame itu adopan muda sun badia le Tuhan di sialau pakilalahok kami rubal ganiasi dok long nirham Tuhan kami ganuk mersada-sada le Tuhan mau lihat yang bari pasar rohan ame itu oleh Tuhan naking nunga diudur rok kami anak ni huriam dohot boru ni huriam ya le Tuhan majalo pasu-pasu perbagasan sian bagas jorom ya le Tuhan Dengkat dong berdalan ulaunia le Tuhan, mulai hati pasar rohan nami di oleh Tuhan. Tuhan, tuhor pasaton nami keluarga nebaron le Tuhan. Asa homa tong nama dongani mian di tonga-tonga parsaripion da sida. Asa anggia tatonga le Tuhan, gabe keluarga sitrion da sida di jolo nami terlumobi ma di jolo le Tuhan. Noaeng pele Tuhan, naeng mengalak gogo mahami le Tuhan. Nunggara desi pangadok sinumon di jolo nami.
napi natupani hasuton nami nasian harajam midoi ale Tuhan adorang so persauliuk kami jumolutupak pasu-pasu si panganodok simnomoni asa makorhon gogone baru dihami lau mangula ulau nami dope ale Tuhan anon ale Tuhan dung sidung marsi panganon udutan nami dope lau mangulaun ulaun adat nagok songon napinukan iopung nami si jujulu-julu tubuh tuhoro pasaton nami Tuhan ulaun nami on pasu-pasu pasuton paranak suang-songoni nang hasuton perburu terlumobi ma persinabung nami inda dua belah pihak Tuhan asa perbisuki nasi dale Tuhan asa marhite nasi dale Tuhan denggam matong ture mardala sude ulaun nami di bagasa sedarion perdosa na gudang dohami ale Tuhan jumule sesa dosa pangalosan nami da sotama mararupoko suang songoni nang mararupo dongan nami jolma asimaroham le Tuhan tongale Tuhan jalo matang yang gelele nami on marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus si palwahami amin. ode bata tok tong. Dibain sude dengan basamu naung nilehonmu diawon. Patongon hotok tong sude narikot diawon. Pangeduan nami diamu amang inang parhobas nami asata pasojo satokin naing mertangnya kita do namangan lanjut menamangan asa tapahoma manginang mulai ate ayat harian dihita sadarion tanggal 25 Mei 2024 sian ulangan 5 ayat 32 manang 5 Musa 5 ayat 20 sia maka lakukanlah semuanya itu dengan setia seperti yang diperintahkan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Janganlah menyimpang ke kanan atau ke kiri. Atong rikotihamuma mangulahon songon nati nonahon ni jahuba. Debatamunai tuhamu. Unak kamu manibil tusiamun manang tuabirang. Tapasada marohata martangi yang mahita. Upuji hupasangap pami mahole Tuhan Jahuba di bata ama anak dohot todi parbadia di sudiding kan di basam dohot asini roham napi natuduhom tuhami saluhutna secara khusus
tu keluarga besar Sirait songoninang keluarga besar Malau Silau Raja naung majalo pasu-pasu pardongan saripeon anak dohot buru ni huriam siakko marhite na posomi Tuhan Jahuba di batama nami nung ngataruli hami di sipanganon dohot sinumon na pinarade ni hasuhuton nami bain mai gabe pangalapan gogo na baru tuhami nalau mangula sude akka silon nami akan nanyotang ni hasuhuton nami ale Tuhan dinalau mulak penasida sianingan anon dongani madi bagasan pardalanan pada usia nak kaparmaraan nang ulaun adat nanaeng sidutan nasida dope marhite namat jalo doho pasahaton ulaun adat nahobbar tu habatahon nami pargugui jala parsahalai parsinabung paranak songoni nang parsinabung parburu asa ture jala nunur ulaunon marujung di bagasan las niroha dak kurang manangaha atau ngali Tuhan Jahuba di bata budang dodosa dohot pangalausion nami jumoloma urasi mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho saya didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama doho parsoran ni toddi parbadia mahamu saluhutna amin. Ku sayang padamu, Rena, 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 ku cinta padamu. Aku sangat rindu pada dirimu, sudah lama aku tiada bertemu. Rena, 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 ku sayang padamu, Rena, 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 ku cinta padamu. Cinta padamu. Damang do dainang takasong nataboto di ulaut tasadarion ima dinapasahaton dohot majalo adat na hobbar tu ulaut ta di hari sadarion sialani tuhita etuhamu dongat tubuh nami boru bere ibe bere dongat sahuta ale ale pariban tarlumobi ma tuhamu hula-hula dohot tulang nami adong hatani si tua-tua na medok dakka do dupang amak do rere ama do tulang anak do bere
sialani raja nami asa urubihamu tupakihamu kami yanak kemuna. Jadi songoni mah hata elek pangiduan nami tuhamu saluhut na makaholongi kami. Beruta soi balik ser masalendang balik ser masalendang beng beng balik ser masalendang balik ser masalendang beng beng yeah.
Sia si bisa dota hea sana sira Ima hutan lupa sia hari Nunga toro perpangkat nasira Nangat kapedu sahai Oh sirai Dana bolon ima sirai Sila sapon Panggarang pangardang doho Oh sirai Dana bolon ima sirai Panerang sona sira Dohot madu sitorus putar-putar Masayuri jalan rok nasira Ino pernira dana ira saori oh sirai Oh sirai Dana bolon ima sirai Sila sabon Panggarang pangardang doho Oh sirai Dana bolon ima sirai Paredangi Panggarang pangardang doho Isemai tahe somandasian Marga sirai paredang-edangi Masai toro do tahe nasian Diuta parseradi Sia si bisa do tahe asal nasian Lima huta lupa sia hani Dua toro perpangkat nasian Nangat kalpedu sahai Oh sirai Dana bolon ima sirai Sia sabon Panggarang pangardang doho Oh sirai Dana bolon ima sirai Paredangi Panggarang pangardang doho Dino pernina ira saudo nasira Dohot madu sitorus putar-putar Masayuri jalan rok nasira Dino pernina jana ira saori oh sirai Oh sirai Dana bolon ima sirai Sila sabon Panggarang pangardang doho Oh sirai Dana bolon ima sirai Paredangi Panggarang pangardang doho Dino pernina ira saudo nasira Dohot madu sitorus putar-putar Masayuri jalan dorok nasira Dino pernina jana ira saori Sihon sihon rohan Baju pangdohoto Mambai maluna Haji huria Adi ganau baju pang Sombu masihol hi Jala pasahato Holo mirohati Sihon sihon rohan Baju pangdohoto Mambai maluna Haji huria Adi ganau baju pang Sombu masihol hi Jala pasahato Holo mirohati Aleito rahasian Durian maha holongan Molosoho dilakuki alusian Di bogoho rorohaki Orang marningon rupa minang pedao Siana udah rupa Alai poswaki roham pesoni Pai maha roro mano botoito Alai poswaki roham pesoni Pai maha roro mano botoito Rabdo Hamidison dohot wek 5 aksoni kategorial parupuan HKB Palembang punguan inahanna naksoni dohot akana poso dengan ni siroi
sian komisariat Jerusalem. Las rohanami di parso ni anakta berenami siap pudamu itu makirim dohami sama lasiroaho jala di parsauratan asalelengon di W5 di harga Palembang masalah rohanami tang yang nami sahakma tang yang nyakama tarajan atas soripada di ulot tasadarion asa berbahagia hamuna marhite naung marhot ripe berenami siroi itu nunga di sonak kadongamu do nasina kaning neng madohata do jadi mangido hami tu amang tu marga siroi Hitam manis kulitmu ku terpesona, manis manja senyummu ku tergila-gila. Salahkah aku no
mementingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kamu sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghala, perahu cinta takkan tergoncang. Hatiku hanya milikmu seorang. Walau jauh, jaga hanya cintamu. Oras berada di nasi dan segedap labi nasional. Isok kami ro sian arisan ta siap persau tahu suka bangun dua ima na dohot marlas miroha sekaligus menghadapi goko dojo nang di pasar mu apung tuhami on namara te apung te siap pudam maro tolang na poson di rumah tangga te. Jadi saya lamu tugajang ma umur ni opung lamu diliti dirongannya kepoho putu jolon nyarion Tuhan tema nama masuk-masuk soalnya yang di tulang naposa nami panganten semoga menjadi keluarga yang berbahagia diberkati Tuhan dan ingat selalu andalkan Tuhan dalam menjalani rumah tangga. Mudah-mudahan rumah tangga akan menjadi langgeng. Anggo besi pas katon nang be hah ngabe ngabe. Oh, jadi soalnya maju atas ya kami dia mau permusi nami. Baik kamu join lagu Pariban sia Jambi maju baik kamu. Sasongan tahu begion. Malah Iya, Pariban dari Jambi. Iya. Hitam manis kulitku, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Pariban dari kota Jambi. Aku sangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengarku dan makan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, suara hati. Tanda cinta suciku ini. Naik pe nungarohami tu pogo ni alaman muna
Songlah pasahaton tu pangurupian nami Tuhan muna. Ala sidohonon nami batu mang nasadia pena terpasahat hamila itu basadok tung las marohamu majalo. Otik mang nagodang sadok batu hatta matong nama masu. Di namarlas nirohamu di bahasa sedarion nadoh dohami tong marlas niroha. Di narohami ima haroronami sian dongat tubuh burumuli marga tapu bolon. Jadi las marohan munale basongon dia istatua madohonon nami itu bunga bonani hari 12 bonani bulan tuk tu dia pehita luhuk na lama cari tok tung ma di pasu-pasu Tuhan jadi songoni male sonari pe nang Roma hami majalak kamu na dihamu par musik nami kamu ma musik haleluya somos nama ba somos luna sama saipo somos nido biuseo siap dijang buatoi garkoma oi manjalo asal man olo persea garuk hitaro boy manjalo jalorio daloma ujalo maria jalorio ujalo maria jalorio ujalo maria jalorio ujalo maria jalorio somonusa nama Jong-jong dohami dongat tubuh boru muli boru asian boru sasada dongat tubuh boru muli raja situ morak situ ama juga ko jauh-jauh muna anak tulang nami dima di tulang naposo nami nong marasau tan ditikyon maulate madi Tuhan nunga mardara nulido dengan sanggiak matutu rumah tangga indah sida tujuh lonon di pasu-pasu Tuhan. Jadi buat pengantin dari keluarga laimu Bapak Karen Situmorang hanya satu yang bisa aku sampaikan upasa asa mangger bunga-bunga di tiur di matanya hari selamat berbahagia matok pengantin baru Tuhan Yesus Kristus mana memberkati dia mau mang permusik nami Kejalata berita malu merude-rude mamu sedoi mengada si togo makaroco mamu sedoi
poso o sinarudui sikiri haposo otan dekat lubung kata moro matua haperangingo satu surera poso oni buku tangguru sau basure luka matua hape Alright. iya jadi dison rodo punguata lau pasahato pangurupion songot tupak manang anggaran di punguata alai unang bereng itoku sian bilanganna alai bereng itu masongo dia holong ni punguani tu ibotokku tuaka ari nanaing ro jadi dohonokku ma tu ito asa penggeng maho ito sorma tua tujulan narion ador hadupang matugu-tugu ni lebu ador hati tugu-tugu ni horbo penggeng mai botokku tujulan narion sahat tu na sorma tua dihalangi pahopu dihalangi pahopu sahat tu namar nindi di tu namar nono tu berenami di son di berenami di son si Roy dohok buru nami nak kining nunga majalo pamasu masuk kamu nasian furiata na pinasaha ni naposona melalui padita anggia ma hamuna keluargamu na keluarga na baru tujuluanon keluarga na berbahagia jala toktong si don Tuhan Watang yang nami sian punguan silai sabungan selaku tulangmu di Palembang asa anggia mahamu tibudi luga homa solu lago kalumbangi mabolus laut nawidangi para anak suang songoni nang hasuhutun nami hula-hula nami Raja Malau gokko sifai mau jauh-jauh sialusan di gokko muna inang muda tu funguata Togaraja Sirai Dohot Boru Kota Madia Palembang ima tutu di ulota sadarion di namar lasroha hita di nama jalo pasu-pasu parbagason ya nakota angginami dohot parumaeta inang bau nami dilas nirohata itu tu
anggiat makorhon hasehaton di hasehaton makorhon gajang ni umur anggiat dilas ni rohatta tutu sadarion terlumovi tuinanguda saya tabba malas ni rohamate molo hubere kami sian pargelengon nungatama inanguda ate tolusa nungamar hasohotan anggia tutu dinaung boy di fasikop inanguda lasma tutu rohatta sada matang yang nami inanguda so ni dok ni netua madohon nami hausi martolu ditopak ni panaparan saya sahak inanguda leleng bangolu tong-tong dihaliangi peparan tutu buat pengantin di sini kami datang dari Punguan karena pada hari ini kalian menerima pemberkatan nikah dari gereja. Saat ini adalah titik nol dari awal rumah tangga kalian, anggi kami sama Inang. Doa kami mudah-mudahan dari titik nol sekarang sampai nantinya hari tua kalian senantiasa tetap satu hati. Supaya tetap satu hati, ingatlah apa yang disampaikan pendeta tadi ya, tambah nasihat orang tua, mama kedua belah pihak, tambah juga nanti pengalaman dari berumah tangga. Itulah menjadi doa kami supaya nanti kalian menjadi keluarga yang berbahagia dan diberkati Tuhan. Di sorodo kami siap penguatan udah membuat tupak anggiat ditupak ni penguatan sadarion makorhon las nironi nang udah teh mulai sen nilai narang sedia nang udah alai tangiang masyak kami. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, berkatnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Marwan ma akan nauli jalan marwan ma akan silas ni roha tujuluan nerion Tuhamu parumain nami kamu pamasuk kamu ma tujas ni anak nami ambil 3 kali tunggu ya ya masukkan ke dalam kantung jasnya 3 kali ambil 3 kali ya tersorot kamu udah pada batu kamu tulan dan ini biar kalahin betul dok maulah tema tubuh makan ngolu-ngolu tujulan neron ditupak asini rohani amat tanah mertua debata
BG 1142 RT amanah 1142 RT kalau BG 1 kalau saudara namanya Doha di situ Bada bang panah partisi. Raja nami huberenga rohami tu julumunaon satabi buluma pasatami tuhamuna aturan tu bagas mudu haminian ro raja nami alai buama bainun akapartikian gudangdo di jalohami sinamu ni beremunon ibe beremunon alai tumpe songon dia nabui pasatami raja nami songon sinamo ni ibebere munaon songon hatan na tua oma upatulang pasaton nami tuhamuna las maruhamuna jalaulima hamu majalo butima raja nami jalan pulang. Dihamu Raja Tambun Silalahi Sabungan Dison rodo hami manik malau silau raja madda potok kamu takas nakin naung ra ubege hita di pakatayon nami dohot raja ni pangurut raja sirai nagabe sisada buru mahita tutu apala di laut ta sadarion jela sisada pangaliana buru dison rodo hami hubok kami dohot
Buruta dot helata. Burtong. Jadi di lasni rohanami di ulot tasadarion nagabisi sada buru hita tutu. Hami masih pangit tubuh, hamuma si painudun. Molo di jolomuna, buru namion, buru manix, buru malaw sila rajaon, buru ni tambun sila isawungan matutuon. Jadi hahaparhudul nakaning nungahu pasatami jabar juhud tuhamu. Dos pesos dayer hahaparhudul las marohamuna. Ditikyon romahami lau pasahaton ima titim marakuk ima sinamo ni burutay hahaparhudul godang do hujalohami ima sinamo ni burutay alay molo tungso sa dia pe nabuhu pasahatami tuhamu las marohamuna asa buak kauma ditangyangmu burutaw de helaton asa tumiwu na sida marura tutoro mardakatu sibiyamun marbulung nang tugijang asa tumi asa maran amar buru matutuna sida sugut dongan nasida may sahatuna sarumatua dison pasoton namin matutu ima titim marakuk mesita batua matutu parlingguman si borok amat taliwatado nomor 2 horas mahita di paror sa sulu satu botean ni tegaras pasaton namin matutu tuhamu jabar titim marakupon saha mahita liling mangulu saha tupagabian musik titim markupon martutur mahape hita sisada buru mahita sisada anak molong diulaon di hamu hami ma ipuri hamu di jolo molong diulaon di hamu ma dipuri hami ma ijolo di ho ito hanna boru malau molo di jabu nami ito boru tabuddo songonima atas senau itabay bapak maule ade matutu ihamu anggi parhudul nami malau silau raja nunga toho hita tutu si saya boru bere nami nagabe helamu songoniro situa-tua madonokku margulang-gulang pebeabui naho doi diracang-racang tuk tu dia pe mangalak borui naho doi boru nitulah tutu bolo tung arong ulau nauli akan adenggan bolo hami di jolo dipudi nami mahamu bolo hamu di jolo dipudi muna mahami balit main na bagabe tu dalos tuluan arita do gabe polodos rohatta marsi paulolo suwag songoni manang di boru nami toho doho ito boru malau alay bolo di jabu nami boru tabunan poparani raja silai sabungan boru tabun poparani raja silai sabungan bolo tung adong nah di keluarga tuhami horo mangalualu unak tortu malau hami pe adong do denggado anggo bera na men naburu judo bos do hak ma bereng si uloi poda ni na tua-tuana di so manima hata siak kami tabung poparani raja sila sabungan Satavima amang raja bulu Satavima inang sori pada Satavi haura otangan do masahuta pesta lucu mi anak namyo nunga udur behang dohot parboru mardapat pot kamu tulang mi paoli nanar pasahato titim marakupo naro tu jolo muna naliat naro ulung namartaku burung misi marlasuma mijalo mati timaraku hidok mahata pasu-pasu
iro tutu dihamona itokku di kota rio tutu ima naong pasahat tamu ada nagok tuhami malau jadi di bakat saksariope itu pasaton naima tu itokku ulos pasamot si gajang rabu ulos natubal sayang dia matutu itokku saya gajang umurna dilihat kakacehatan di pada abad-abad sehat nama itokku mulai saderon satu hari nama ngiut bahasa yang dia matutu lasar hami tokku majalo ulos pasamoton ulos di gajang rampon ulos natubalon atau itu dah jadi itu songrok pe naboy pasal tiba tokku las marohami to saya pajang mamur muda saya tok maho dapotan pahopu sian helanami dok parmemmo buru nami buti mai to dah musik Gaya mah. Ulos pasato, ulos nauli si gajang rapuo, pasato kumatu hoi to pinaribo, pasato kumatu hoi to pinaribo. Pangiro atu Tuhan, parhite-hite ulos pasato, anggian mai pasti pacalah horas sore, dalam pengen soru maju ahitabe. Ira tutu dihamu amakela. Ya, ke belakang. Doh dioburku. Lihat kamu maju. Sadarion lunga majalo Terbalik. jelas kamu Terbalik. pasu-pasu satu hata sebagai joron di Tuhani. Jadi mulai sadaro nggak sahabat hamu tu suami istri. Jadi dia hamu amakela. Disorro hami simatuam lain dot akalain ima pasaton ulos hela tuhamuna ulos nahapal ulos sigajang rabu sanggia matutu di hamu amakela dot di borukku marhito uloson atau mahamu tutu dilili ardorna sebuah anak sebuah boru. Jadi songon hata upasa dah honokku besar matani hari poltak matani bulan saya tubuhan boru mamu nama lamasari tubuhan anak nagabe anak panukunan songon ini pangagal tapo itu tuhamuna amak kelado di boruku saya gajang mamurla langkeng mahamu dalam rumah tanggamu namang helada jadi upasa mau lo tuhamuna dok tu boruku jauh par ida tutu di hamuna dua boruku do hotelaku
nunga besah behamu ibaga sasadario madapo pasu-pasu siatu hatta selamon helaku padonat tulang letuau dia mulai sadaron inang madok berdamang dah nunga dipilih roham berukon neneng dongamu hudolo tutaruan jadi unang bereng kekurangan unang bereng kelebihan alai kekurangan nai mesempurnakan sesuai dengan khotbah pendeta tadi ya hendaklah kekurangannya itu untuk menyempurnakannya begitu juga berukut tio hanari saya somonggoar mima tio pasar yang munah hadwar rapak do helakon yala dengar rohambar si matua sayang kepada mama dan bapak begitu juga sama nang mertua jangan pilih kasih semua anak-anak mama seperti itu pesan mama ya tunjukkan bahwa Boru Malau adalah Beluni Raja tenang dah doho pehelak kuda janganlah masih jua-jua mahamu apalagi sonari keadaan muna songonod depena jadi saling memaklumi dan saling menyayangi semoga keluarga kalian menjadi keluarga yang bahagia mangnya keluarga yang takut akan Tuhan ya beruku Tuhan Yesus memberkati ya mu amang parmusit nami ala nang pasatun wo sumahami to hela nami to buru nami patamu molo dapat tamu undangan lau hama marhobas damang dang bono mutu kedo tua kon alai tu parada kedo bono mudamang saya horas mahamu hula-hulam hula malau doh silau raja damang dah oh betima gabe maho gabe maho gabe maho rako elaki gabe maho gabe maho
gawe maho rapo relati tubuh sikoru tubuh anak abu tubuh baru nasangap jamar tua di jalan nanti jalan itu gawe maho gawe maho baru gawe maho baru rakon gawe maho baru gawe maho baru gawe maho baru rakon lagi gawe maho baru gawe maho baru gawe maho baru rakon lagi gawe